Come on, pād ilo ña. Pād ilo ña aolepen mour ij lewōj. Letok ñan eok mour in an jebwābwe. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Pād ilo ña. Pād ilo ña. Mour ij lewōj. Letok ñan eok mour in an jebwābwe. Āinwōt peim Irooj, pād ilo ña. Aolepen O mour ij lewōj. Letok ñan eok mour. Bar juon ippān doon, pād ilo ña. Ilo ña. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Letok, letok ñan eok mour. Āinwōt peim Irooj, pād ilo ña. Mour ij lewōj. Letok ñan eok. Letok ñan eok mour. Āinwōt peim Irooj, pād ilo ña. Aet, kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt kōn kajoor eo aṃ. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo raelepen rainin. Ṃaanḷọk aolep men ko rej dāpij kōm jān am itok im kautiej eok ilo jibboñōn in. Jesus, koṃṃool. I exalt thee. Oh, I exalt thee, O Lord, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. doon kōnke Irooj. Come on. Eutiej tata jān otemjej kōnke Irooj. Irooj kwōj pād. Eutiej tata. Otemjej. Ij tōpḷatak eok. Come on, lelōñḷọk ain kōm im nōbar King of King. Jouj ar kobatok bwe jouj en kautiej Anij. Oh, Jesus, come on. Oh, ḷotak eok. Tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. O Irooj. Anij ad, Anij in ad ej Anij in men in kabwilōñlōñ. Eñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin im kwōj aikuj jar, bōlen elōñ nañinmej ilo ānbwinnim im kwōj aikuj kemour an Anij, im kwōj aikuj jar ilo raelepen. Come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ. Jabdewōt ro raar kobatok ilo jibboñōn in rainin, kwōj aikuj jar. Come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour eok im uññūr eok. Oh, Jesus, come on. Ejjeḷọk rikaki im kōrā in rikaki. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Ij lewōj aolep rein rej nañinmej bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn uññūr er. Uññūr er jān ioon moñier ñan lọpiden neer. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkōṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Uññūr rein rej aikuj, Irooj Jesus. O Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Jesus, ilo etan Jesus, ilo etan Jesus. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Irooj Jesus. Complete healing, complete healing. Complete healing ilo etan Jesus. Jesus wōt ej uwaak ñan mour eo aō. Aet maroñ men eo kobane. Jesus, koṃṃool. Irooj, ña ij lewōj aolep rein rej nañinmej ilo raelepen rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ke kalliṃur ko aṃ reban oktak. Kwōj ba kwōnaaj kemour kōn ri pitpit ko 39, Irooj. Rainin kōmij jutak ijin im claim e kemour eo aṃ, Anij ioṃ. Nañinmej in cancer enaaj diwōjḷọk. Nañinmej ko ilo kajjojo ānbwin rej pād ilo ānbwin renaaj jino aer eṃṃakūt. Ilo etan Jesus, ña ij kūr ñan eok Anij ilo jibboñōn in bwe kwōn bōktok kemour ioon aolep rein rej jutak ijin im ro rej tune in, Irooj Jesus. Kōmij claim e kemour bwe en itok ioon kajjojo rein rej nañinmej. Kōrọọl family kein rej lokjak, Irooj Anij, kōn ta ko rej lokjak kaki. O, kōn bōtōktōk eo ear tọọrḷọk 2000 iiō remootḷọk. Rainin kōmij claim e ilo jibboñōn in rainin bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jesus. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj en jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tu anmiiñ, tu anmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake im jouj en errā ippān doon. Hallelujah. Kwōjaje kajjien armej ṇe ilo to-aunmeiñ, to-aunmooṇ, kajjitōk etan im ta aikuj eo an. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Anij in ad ej Anij in men in kabwilōñlōñ. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Irooj, kōmij jar im lewōj aolep men in aikuj kein am. Kwōj lo būruōm, kwōj lo ban, im kwōj lo aikuj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Jisōs. Ij jar kōn kemour ioon ro rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan rein rej pād ilo būroṃōj. Kake ñan kajjojo family kein, Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Anij. Kwōj jiroñ kōm ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im jibboñōn in rainin kōmij jar. Kōmij jar ñan Anij eo am emour. Anij eo ej pād ibwiljim im ear kalliṃur bwe enaaj jilkintok juon ri jipañ. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aolep ban im ṃōjṇọ, ilo aikuj, Irooj Jisōs. O, kōmij kūr ñan Anij eo am emour, Anij eo ej pād ijin bwe en kake. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jibboñōn in rainin, ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ejjeḷọk ri mej ilowaan ṃwiin. Ṃwiin ej iṃōn anemkwōj. Ebajeet? Anij ej pād. Amen. Ewōr jete ri Kristian ilowaan ṃwiin? Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Praise the Lord. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jeid im jatid raar kobatok. Hallelujah. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Im jeḷọk men ej kōjepelkin jān kwe. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷọk men ej kōjepelkin jān kwe. O aṃ jouj eḷapḷọk, aṃ jouj eḷapḷọk, aṃ jouj eḷapḷọk, O Irooj. O aṃ jouj eḷapḷọk, ilbōkbōk im bōtōktōki. Aṃ jouj eḷapḷọk, O Irooj. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷọk men ej kōjepelkin jān kwe. O aṃ jouj eḷapḷọk, aṃ jouj eḷapḷọk, aṃ jouj eḷapḷọk, O Irooj. O aṃ jouj eḷapḷọk, bōkbōk im bōtōktōki. Aṃ jouj eḷapḷọk, O Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon ilo raelepen rainin. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Amen. Ekwe, ej juon men in ṃōṇōṇō kōj jej kobatok bwe kōj jen kautiej Anij. Jej itok bwe jen welcome e aolep ilo raelepen rainin im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im eklejia in. Praise the Lord. Ewōr juon sister ear kobatok, bar wōr ke? Ear kobatok ippād ilo jibboñōn in rainin. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe, text nōṃba ṇe 479-888-2351. Im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ewōr ad ilotok ilo raelepen rainin? Kōj maroñ ke leḷọk karuwainene eo ad eṃṃantata ñan sister in kobatok, aolep ro raar kobatok, include rein ṃōttad im rej tune in. Juon, ruo, jilu. Come on, koṃ maroñ in kōṃṃane eṃṃanḷọk jān joñan in. Juon, ruo, jilu. Amen. Ijeḷā kwaar pād ilo mat eo etal mat ainikieṃ aṃ lelaṃōjṃōj kōn ta eo kwaar lelaṃōjṃōj kake inne. Amen. Ekwe ijin eṃṃan Anij, jej itok bwe jen laṃōj bwe en kwaḷọk ke jej kautiej Anij. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, kobaḷọk Pastor Colin, im barāinwōt rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty, kōmro, kōn an bōk iien in im kile aolep family. Koṃṃool kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ. Ijeḷā wiik eo kiiō juon wiik eo kar lukkuun busy ñan aolep rijikuuḷ ro nejid, mama im baba, ilo aer kar ilọk ñan jikin kadiwōjḷọk ko, jet raar ilọk ñan jikin Mayday ko, jet raar ilọk ñan jikin ceremony ko. Ak kaṃṃoolol Anij, aolep rej ba kaṃṃoolol Anij. Bwe kwō pād lowaan ṃwiin ṃōn Anij. Amen. Bwe kōj jen kautiej e. Ekwe, ilo etan rikaki rein ad, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, aolep iien ña ij ba men in, ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe juon in eklejia, ak eklejia ko an King ilo kajjojo location kein 72 ilo mainland, ilo Hawaii, im barāinwōt ilo aelōñ ko ad. Kōm kōṇaan welcome eok im ba ñan eok ke kwōj welcome ñan kobatok im pād ilo service kein ilo kajjojo wiik. Kwōj pukot juon aṃ jikin jar eo me kwōnaaj eddekḷọk im rūttoḷọk ilo mour in Jetōb. Im kwōj pukot juon jikin im ñe ijo in, ekwe, eklejia ko an, eklejia kein an King rej peḷḷọk, kōjām ko an King rej peḷḷọk ñan aṃ kobatok im ṃōttam ilo service kein. Amen. Hallelujah. Ekwe, jej itok bwe jen lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Im ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, kwōmaroñ scan e QR code in ak text e CAL ñan 479-888-2351 ñan aṃ bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk. Im kwōpojak ke ñan aṃ roñjake kōjjeḷā kein renaaj bōk jikier ilo allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. King's Kids Ice Cream Sundae ilo Jabōt, May 28. King's invites you to their 43rd anniversary at the People Conference on June 1st through the 4th at King's Maui. With guest speakers Pastor Mark Francey from Oceans Church in Irvine, California. Pastor Samuel Rodriguez from New Season Church in Sacramento, California. And Dr. Ron Luce, co-founder of Generation Next. For the first time ever, the People Conference is expanding. We're combining our kids and youth conferences, making this the biggest gathering of the year. With a family reunion on Thursday night. For more information and to register, visit kingscentral.net. Erkein ej ṃakūtkūt im kōjjeḷā ko rej bōk jikier jān iien ñan iien. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk ak kwōj kōṇaan bōk kuṇaaṃ, kwōmaroñ iwōj ñan Next Step table ṇe ak www.kingmarshallese.com. Koṃṃool tata im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit thekingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ej leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein, aolep ren ba jọteen in. Enaaj itok juon iaan senator ro ad jān laḷ eo ad im kwaḷọk kōn ta in me etan kōnono kake kōn Olympic im ri kūrūturkure. Jab miji jọteen in. Ña tōmak Tony Miller enaaj pād ippādeañ ilo jọteen in, kobaḷọk leddik ro rej jerbal ippādeañ ilo opiij eo adeañ, enaaj barāinwōt pād ijin ippādeañ ilo jọteen in. Im ālikin service renaaj kōṃṃane ta in rej kōṃṃane. Ilo wiik in ña iban pād ippemi, inaaj pād ilo conference ilo Maui, im raan eo ilju inaaj eṃṃakūt ñan Maui. Im ro me renaaj in charge im lale koṃ, er kein ej ro renaaj bōk eddo in prayer meeting kein kajjojo ilo jibboñ, 5 jibboñ ñan 7, 5 jibboñ ñan 6 jimattan. Im barāinwōt 8 ñan 9. Rikaki Mario kab rikaki Anja ro renaaj lolorjake prayer meeting kein im kōṃṃani prayer meeting kein ilo kajjojo raan. Amen. Im business ko an eklejia in, rikaki Ron Tuyo enaaj in charge im lale business ko an eklejia in. Amen. Āinwōt ad jeḷā rikaki Paul kiiō ej pād ilo Springfield, Missouri. Im enaaj wōnṃaanḷọk wōt jorrāān ṃōttan ñan kōṃṃani jerbal ko ak business ko an eklejia in. Amen. Ri kwaḷọk eo adeañ ilo Wōnje enaaj rikaki Anja. Im ri kwaḷọk eo ilo next Sunday enaaj rikaki Stanley. Jouj maroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jab miji aolepen raan kein. Elōñ naan ko Irooj ekōṇaan kōnono ñan kōj. Ilo an naaj kōnono ñan rikaki rein renaaj encourage kōjwōj ilo aolepen wiik in ṃaanḷọk. Im Ralitōk raan ña inaaj pād ijin, rikaki ro ad renaaj pād ijin, ṃokta jān tōmak 6 raan rej pād ijin. Ak kaṃṃoolol Anij, ña ij encourage aolep prayer warrior ro, jab miji iien jar kein. Jar ej key. Amen. Baj Jisōs make ear ba naan in ñan ri kaḷoor ro, koṃwin jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Im eñin ej key eo ñan kōjwōj, āinwōt juon ri Kristian, āinwōt juon eklejia, ej jar. Im jab miji iien jar kein. Amen. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete epojak in ekkat, ewōr jete ear kōpooj būruon en kakōt ak ekkat ta eo ear pojak bwe en katōke ilo raelepen rainin. Kwōmaroñ in kajjitōk ta in ekkat ine ak ta in plant seed. Ej ine eo kōjro jab ṃuriiki, ine eo kōjro tōmak Anij kake. Bwe en waḷọk 72 location rainin ej kōn ta in kōjeañ ej kōṃṃane. Amen. Kwōmaroñ in jab itoitak ippān rikaki in im kōṃṃani ta kein ej kōṃṃani. Ak ilo aṃ pād ijin im leḷọk, armej rej itok ñan lọmọọr. Armej rej ukeḷọk jān kajjojo state ko rej pād ie. Ebajjeet? Kōn ta in me kwōj kōṃṃane. Ine eo kōjro ej tōmak Anij kake. Im emakijkij ad kakememej koṃ bwe jinoin an kar eklejia in itok ñan ijin, elōñ ro raar tōmak kōn ijin. Ro ṃōttad ilo Maui raar plant seed kōn Arkansas. Rainin ewōr armej ilo Arkansas. Ri-to ri-tak im kalimjek wōn rein rej pād lowaan ṃwiin. Ej kōn ro me raar tōmak im ba ña aet, ña ij plant seed kōn ro nukū, ro ṃōtta, ro jān aelōñ ko aṃ bwe renaaj itok ñan lọmọọr. Rainin kōjeañ ej pād ilo 72. Plan eo ad im vision eo ad bwe en 500 campus. Amen. Im wāween bwe en tōprak ej bōk wōt kōj bwe jen plant seed. Amen. Elōñ ro ṃōttaṃ kwōkōṇaan plant seed kake er, juon in iien. Elōñ ro nejiṃ kwōkōṇaan bwe ren diwōjḷọk jān college, juon in iien. Ilo aṃ itok im ekkat ine, im tōmak kōn generation eo ej itok bwe enaaj itok ñan Anij. Amen. Im ilo ad kōpooj būruod, ña ikōṇaan riit tok ñan kōj jān bok in 2 Korint im 8 jebta, ña inaaj riiti eoon in im bar kakeememej kōjro. Ejjeḷọk bwe 9 jebta, ña inaaj riit jejjo wōt eoon jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ak plant seed ilo raelepen rainin. 6 eoon laḷ ej ba, keememej men in, eo ej jerine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Amen. 7 eoon, ak ejjeḷọk bōd, enaaj dik an ṃadṃōd im eo ej jerine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlmarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ta? Ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō im katōk juon ine, armej rej itok ñan lọmọọr. Imaroñ ke roñ amen? Armej rej itok im jeḷā Anij. Ña in juon, ña iar jaje ke in kar rikaki rainin. Ak ña ij kaṃṃoolol ro ilo Maui bwe raar plant seed kōn armej ro ilo Arkansas. Rainin elōñ ri tōl ilo Arkansas. Im ejjab men in wōt, jān Arkansas ej jino an jutak aolepen ijekein 72. Amen. Wōn emaroñ in kōṃṃane? Anij wōt emaroñ in kōṃṃane ilo aṃ tōmak im plant seed kōn family eo aṃ, kōn ro nukuṃ, kōn city eo aṃ, im kōn community eo aṃ. Amen. Im raelepen rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō leto letak envelope. Kwō aikuj juon aṃ. Ejjab juon ṃōttan 10 eo in. Ej ine eo kōjro tōmak Anij kake im plant seed kake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Eñin ej wāween leḷọk ilo online, ej kab ṃōj an media kwaḷọk. Wāween leḷọk ilo online, ak ñe kwōmeḷọkḷọk, ekwe text to give, nōṃba ṇe 808-201-1122. Ñe ejjab, text King Springdale Mar 77977. Hallelujah. Ñe elōñ nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, juon in iien ilo aṃ katōke im ba, Irooj, ña ij likūt men in im tōmak kōn ro nukuṃ. Hallelujah. Kwōjaje kōjerbal 1,000 ilo bōj eo aṃ? Ekwe, leḷọk im tōmak kōn ro ṃōttaṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope ilo raelepen rainin. Ekwe jen jar. Irooj, koṃṃool kōn seed kein. Kōmij itok bwe kōmin katōki im tōmak kaki. Elōñ ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Elōñ family rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im kōmij katōk seed in im tōmak bwe juon raan renaaj itok im jeḷā kōn kwe Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rejjab maroñ. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool. Amen and amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin, im ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Duteronomi 15 jebta. Ña ij riiti 10 eoon ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 10 eoon ej kōnono āinwōt in ej ba, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Ejjeḷọk ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin. Amen. Ñan bar riiti ñan kōjro ilo jibboñōn in rainin, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Wōn? Kwe im ña. Amen. Ilo ad pokake im ilo ad leḷọk ijo an Anij, ej ba ijin Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Amen. Juon ṃōttan 10 ej kien. Amen. Im ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen pokake. Pokake im leḷọk ijo an. Im enaaj kōjeraaṃṃan kōj. Koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Aolep ri jerbal ro reitok, jouj im reitok. Eñin ej men eo Irooj ej kajjitōk ippāerro, ej 10% in ta eo kwōj receive ilo kajjojo wiik. Amen. Ej ijo an in, 1%. 10% joḷọk bōd. Amen. Im 99% rej aṃ. Amen. Im ta in ej ba ijin, ej ba koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Ñe kwōkōṇaan jeraaṃṃan, ña tōmak eñin ej kii eo bwe jen leḷọk im pokake. Ebajeet ej ba ijin, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk. Jej itok bwe jen leḷọk. Kwōjeḷā ña iar jab mour kōn leḷọk juon ṃōttan 10. Ālikin aō meḷeḷe, ña ij lo an Anij kōjeraaṃṃan eō. Ña ij lo an kōjeraaṃṃan eō. Amen. Ebajeet. Ña iar pād ilo banquet eo an Doctor Marocco im ej kwaḷọk kōn men in, ej ba, kōṃṃan bwe en pād men in ilo kwe. Gift of giving. Men in ak juon ri leḷọk. Amen. Kwōn juon ri leḷọk. Im ñe kwōnaaj kalimjek aolep ro rej leḷọk, aolep iien ej peḷḷọk peier, ej symbolize aṃ receive kōjeraaṃṃan ko an Anij. Ak juon eo ekilōk pein, ej kwaḷọk ke kwōjjab kōṇaan receive. Amen. Juon eo ekilōk pein ejjab receive, ebajeet, kōn ke kwōkubboṇ. Kwōj kajjitōkin juon ṃōttan 10. Amen. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin ilo an kōnono ñan kōjro ijin ej ba, koṃwin leḷọk ñan e im jab ta watōk. Kwōjeḷā, ña ikōṇaan encourage eok ilo raelepen rainin. Ñe būruōṃ ejjab itok jān būruōṃ, jab kōṃṃane. Ebajeet, ta eo kwōj pojak in doorōk, kwōnaaj luuji, im kwōnaaj luuji kōjeraaṃṃan an Anij. Kwōnaaj luuji ṃani eo aṃ kwōj pojak in leḷọk ilo rainin, im kwōnaaj luuji ta eo Anij ej pojak in kōjeraaṃṃan eok. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Wōn in ej ba enaaj kōjeraaṃṃan kōjro? Anij. Ejjab ba Walmart, Dollar General. Ak ej ba Anij enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Ri Ṃajeḷ ro ṃōtta, eñin ej kii eo ñan jeraaṃṃan. Jej aikuj in armej in pokake im leḷọk ijo an Anij. Amen. Ñe rej lale ilo bok in Jabōn Kōnnaan, ej barāinwōt kōnono kake. Bok in Malakai ej kōnono kake. Bwe jen jeraaṃṃan, jej aikuj in leḷọk. Amen. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Elōñ peim ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwōpojak ke leḷọk eo aṃ ñan e wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar kiiō. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane ta eo Anij kōmij aikuj in kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj jen leḷọk. Jema ilo am aiboojoj, itok im kōmour laḷ eo am. Jema ilo am aiboojoj, itok im kōmour laḷ eo am. Irooj kemour kōm, Jema kemour kōm. Roñ am jar ukōt laḷ eo am kōjepḷaak waō ñan eok. Irooj kemour kōm, Jema kemour kōm. Jen ḷọk am bōd jouj im kemour laḷ eo am. Irooj kemour kōm, Jema kemour kōm. Roñ am jar ukōt laḷ eo am kōjepḷaak waō ñan eok. Irooj kemour kōm, Jema kemour. Jutak ijo kwōj pād ie. Ḷọk am bōd jouj im kemour laḷ eo am. O Irooj kemour kōm, Jema kemour kōm. Roñ am jar ukōt laḷ eo am kōjepḷaak waō ñan eok. Irooj kemour kōm, Jema kemour kōm. O jen ḷọk am bōd jouj im kemour laḷ eo am. Kotak peim ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an Anij. Welcome, Holy Spirit. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. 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 Bar juon ippān doon. Alleluia. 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 Jesus, koṃṃool. Alleluia. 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 Bar juon ippān doon, alleluia. Come on, lelōñḷọk ainiñ aṃ im kautiej ijo kwōj pād ie. Alleluia. Alleluia. Koṃṃool Jesus. Aet, koṃṃool Jesus. Kwōj pād ijin Jesus. O Jesus, koṃṃool. Jesus. Koṃṃool Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Kwōj welcome Holy Spirit. Kwōj ruwainene Jetōb Kwōjarjar. Kwōj ruwainene Jetōb Kwōjarjar. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Jesus, koṃṃool. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Jetōb Kwōjarjar. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lōñ. Kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. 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 Ñan eok. Aō ej mālōtlōt Jobrak im jepḷọk. Kab eo aō ejobrak kōn Jetōb eo aō. O ṃaien, iien, ijobrak im jepḷọk. O kab eo aō ejobrak Jetōb eo aō. Ṃaien, ṃaien. Koṃṃool, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Im jino aṃ leḷọk eok ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. O kab eo aō ejobrak kōn Jetōb eo aō. Bar juon ippān doon, ṃaien, iien, jobrak im jepḷọk. Eñin kōṇaan eo aṃ Anij. Kab eo aō ejobrak kōn Jetōb eo aō. Bar juon, ṃaien, ṃaien, ijobrak im jepḷọk. Ewōr ke juon men eo kwōj kwōle kake? Kwōj kwōle ke kake ilo jabboñ in rainin? Come on, leḷọk peiṃ im kakōḷḷe ñan Jisōs. Bwe ṃaien, iien, ijobrak im jepḷọk. Kab eo aō ejobrak kōn Jetōb eo aō. Jen lōñ ñan ṃaan, ṃaien, ṃaien, ijobrak im jepḷọk. O kab eo aō ejobrak kōn Jetōb eo aō. Aolep kōrā lowaan ṃwiin, ṃaien. Come on, leḷọk ainikieṃ. Āinwōt juon choir. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Jisōs, koṃṃool. Jisōs. Come on. Woo. Bar juon, aolep kōrā ro lowaan ṃwiin, ṃaien. O kab eo. Come on, jab ignore, Jetōb Kwōjarjar. Jen lōñ ñan ṃaan, ṃaien. O ṃaien. Ej pād ijin. Ej pād ijin. Ej pād ijin bwe en kwaḷọk an aiboojoj. O Jisōs. Kab eo aō. Jisōs, koṃṃool. Kab eo aō. O ṃaien. Ijobrak im jepḷọk. O kab eo aō ejobrak kōn Jetōb eo aō. O ṃaien. Ijobrak im jepḷọk. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Kōmij kwōle kōn kwe Jetōb Kwōjarjar. Kōmij eñden kōn kwe Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe kab eo am en lutōkḷọk kōn kwe Jetōb Kwōjarjar. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. Oh, glorify. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk peim. Glorify his name. Your name. Your name in all the earth. Oh, we glorify your name. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Your name. Your name in all the earth. Oh, we glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. Oh, we glorify your name. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. Hallelujah. Hallelujah. Eñin ej kwe Anij. Kwe eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e. Kōmij jab itok bwe kōmin kautiej doon. Ak kōmij itok bwe kōmin kautiej Kiiñ im kiiñ. Kwōḷap jān kiiñ ro an laḷ. Kwōḷap jān government ko am. Im ejiṃwe bwe kōmin kautiej eok. Jisōs koṃṃool. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Ij lewōj naan in Irooj Anij ilo am naaj roñjake. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm. Kōnono ñan kōm. Clear e būruōm ñan receive ta kwōj kōṇaan bwe kōmin receive rainin. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Thank you, worship team. Ilo ad continue jutak wōt, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Aiseia 1 jebta 1 ñan 31. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij ilo raelepen rainin. Amen. Ñe kwōmaroñ jutak, ñe ekajoor neeṃ, jutak. Ñe ejjab kajoor ne kaṇe neeṃ, kwōmaroñ in jijet. Ñan ro rekajoor neer, eñin ej wāween an eklejia in kautiej naan ko an Anij. Ej jutak im riiti naan ko an Anij. Amen. Aiseia 1 jebta, kōjeañ ej riit 1 eoon laḷwaj ñan 31 eoon ilo raelepen rainin. Aiseia 1 jebta, 1 eoon ñan 31. Joḷọk aō bōd bwe iar jab likūt ilo screen in ṃaan. Ñe epād Baibōḷ eo aṃ, ekwe ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Aiseia 1, 1 ñan 31. Hallelujah. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Ekwe jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Erkein ennaan ko Anij ear kwaḷọk ñan Aiseia nejin Amoj kōn Juda im Jerusalem ilo iien ko Uja, Jotam im Ahaj, Hezekaia raar kiiñ in Juda. Irooj ear ba, lañ im laḷ, koṃwin roñjake men in ña Irooj ij ba. Ajri ro iar kakajriri er rej juṃaik eō. Kau ko rejeḷā wōn eo ej lale er. Im donkey ko rejeḷā kajjien ijo jikin aer ṃōñā. Ak rijirier ro doon rejaje jān menin mour kein. Rejjab meḷeḷe ñan jidik. Koṃ rijeḷā, koṃ ri aelōñ eo ejerọwiwi, koṃ rūttoon im nana, koṃ naaj jerata. Jerọwiwi ko ami renaaj kowōtlọk koṃ. Koṃ ar oktakḷọk im eḷḷāḷọk jān Irooj Anij eo ekwōjarjar an Israel. Etke koṃij juṃae wōt e? Ta koṃ kōṇaan bwe en ḷapḷọk an kaje koṃ ke? Israel, ekkineen ej aolepen bōraṃ im būruōṃ im ḷōmṇak ko aṃ rebar barāinwōt jorrāān. Ejjeḷọk ijeṇ eṃṃan jān bōraṃ ñan lọpiden neeṃ. Ānbwinnūṃ eobrak kōn mao im dekā im kinej. Kwō jañin karreoiki im unoki im kọre kinej ko kinjam. Aelōñ eo aṃ ej epeplọk im jikin kweilọk ko aṃ raar bwil im jako. Ri aelōñ ko jet rej bōk āne eo āneeṃ im kọkkure men ko otemjej ie. Ak armej ro aṃ rej reilọk wōt. Jerusalem wōt ej pād im ri tariṇae ro rej kapooḷe. Ejjeḷọk emaroñ in bōbrae ri tariṇae ro. Ej āinwōt juon iṃōn kōppād ilo juon jikin kallib grep ak jikin kallib cucumber. Eḷaññe Irooj ekajoor bōtata ear jab lọmọọren jet iaami armej ro, innām Jerusalem enaaj kar lukkuun jepeplọk āinwōt Sodom im Gomorra. Koṃ ri Jerusalem, irooj ro ami im armej ro ami rej āinwōt ro kar ilo Sodom im Gomorra. Koṃwin roñjake men in Irooj ej ba ñan koṃ. Koṃwin kaiur ak kaurōk katak kein ad Anij ej katakin koṃ kaki. Ej ba, ta koṃij ḷōmṇak ij ṃōṇōṇō kōn menin katok kein otemjej koṃij kōṃṃani ñan eō ke? Iṃōk kōn sheep ko koṃij tili im katok kaki, im kōn kūriij in menin mour ko remetak. Ij jab ṃōṇōṇō kōn bōtōktōk in kau koṃaan ko kab sheep im goat ko. Wōn ear jiroñ koṃ bwe koṃwin bōktok men kein ilo iien ami kabuñ ñan eō? Wōn ear jiroñ koṃ bwe koṃwin itoitak ilowaan oror in tempeḷ eo aō? Ejjeḷọk tokjān menin katok ko ami, idike nemān ijur ko koṃij tili. Ij jab ṃōṇōṇō kōn men ko koṃij kōṃṃani ilo kwōjkwōj in ṃaan allōñ, im ilo raan in Jabōt, im ilo iien kabuñ ko jet ami, aolepeer im ettoon kōn jerọwiwi ko ami. Idike kwōjkwōj in ṃaan allōñ ko ami, raan ko rekwōjarjar ippemi, rej āinwōt juon men eo eddo im iṃōkin ineke. Eḷaññe koṃij kotak peiṃ im jar, ijāmin kalimjek koṃ. Jekdọọn ñe aetok ami jar ak ijāmin roñjake, kōnke emar peimi kōn bōtōktōk. Koṃwin karreoik koṃ, koṃwin bōjrak jān aolep nana kein ij lo ami kōṃṃani. Koṃwin bōjrak jān ami kōṃṃan men ko renana im katok kōṃṃan eṃṃan. Koṃwin ekajet jiṃwe jipañ ro eṃōj katakin er. Koṃwin jiṃwe ñan ro ratajin im jin, im jojo mar jān kōrā ro eṃōj ḷōṃaro pāleer. Irooj ej ba, kiiō jen etale men in, jerọwiwi ko ami rekōmar koṃ, ak inaaj kwaḷ koṃ bwe koṃwin erreo āinwōt snow. Meñe eddo ami mar, ak koṃ naaj mouj āinwōt koḷ in sheep. Eḷaññe koṃ naaj ṃōṇōṇō in pokake eō, innām koṃ naaj ṃōñā ṃōñā ko rennọ rej waḷọk jān āne eo. Ak eḷaññe koṃ naaj juṃaik eō, ta? Innām koṃ naaj mej. Ña Irooj ij ba āindein. Jikin kweilọk eo ekein tiljek ṃokta, kiiō ej āinwōt juon kōrā ekijoñ. Ro rewānōk rekein jokwe ie ṃokta, ak kiiō ruror wōt rej pād ie. Jerusalem, kwaar āinwōt silver ṃokta, ak kiiō ejjeḷọk tokjāṃ. Kwaar āinwōt wain ennọ, ak kiiō kwōj āinwōt dān. Ri tōl ro ami rej juṃae im rej jeraik ro rūkọọt iien otemjej rekōṇaan bwe armej ren nemāmein wōt im wiakake būrueir. Ilo jikin ekajet rejjab jojomar jān ratajen im jen, im rejjab eọroñ kōrā ro emej ḷōṃaro pāleir. Innām kiiō koṃwin roñjake men in Irooj ekajoor bōtata, Anij ekajoor in Israel, ej ba, inaaj iden-wōṇe ñan koṃ ri kōjdat ro aō, innām koṃwin jāmin bar keinepataik eō. Inaaj juṃaik koṃ, inaaj karreoik koṃ im joḷọk aolep ettoon ko ippemi āinwōt aer karreoik silver kōn kijeek. Inaaj jilkinwōj ami ri tōl im ri kapilōk āinwōt kar ro ṃokta. Innām inaaj ṇa etan Jerusalem jikin kweilọk eo ejiṃwe im tiljek. Kōnke Irooj ewānōk, innām enaaj lọmọọren Jerusalem im jabdewōt eo ej ukeḷọk ie, ak enaaj kọkkure jabdewōt eo ej jerọwiwi im juṃae e. Eṃṃan jabdewōt eo ej eḷḷọk jāne. Koṃ naaj jook kōn ami kar kabuñ ñan wōjke ko im aje jikin kallib ko ami ñan anij waan. Koṃ naaj āinwōt juon wōjke oak eo ej aemedḷọk, āinwōt juon jikin kallib eo ejjeḷọk enaaj wūtdikdiki. Āinwōt an pidodo an jidik ṃōttan kijeek tile wūjooj ko remera, āindein kōṃṃan ko renana an ro rekajoor renaaj kọkkure er im ejjeḷọk emaroñ in kabōjrake. Maroñ jijet ippān doon. Amen. Title eo aō iar bōktok ñan kōj ilo raelepen rainin ej ba jutak ioon kalliṃur ko an Anij. Jutak ioon kalliṃur ko an Anij. Rainin Setan ejjab kōṇaan bwe jen dāpij kalliṃur ko an Anij. Kōṇaan eo an in bwe jen rupe kalliṃur ko an Anij ñan kōj. Ñe jenaaj lale rainin, bwijin bwijin ri Kristian eṃōj aer ilọk jān kalliṃur ko an Anij. Kwōjeḷā bajjek, nōṃba 1 kōn jerọwiwi, nōṃba 2 kōn kōṇaan ko ilo er. Amen. Ak kōn jerọwiwi ro rej kōṃṃani, rej jino aer etal jān kalliṃur ko an Anij. Kwōjeḷā bajjek, kōn ta ko rej iooni. Kajjitōk eo in rainin, jej ke dāpij kalliṃur ko an Anij? Ñe kōjro naaj kōnono kōn juon ri pālele, ilo iien eo rej jañin ṃare, erro jañin erom juon wōt. Amen. Ilo iien eo erro ej kōṃṃane kalliṃur eo aerro ippān armej im ippān Anij, erro ej erom juon. Aolep ren ba juon. Erro ej erom juon. Amen. Meḷeḷein ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, kwōj pād ilo kalliṃur ko an Anij. Amen. Ak ta eo ej kōṃṃan bwe kōjro en etal jān kalliṃur ko an Anij, nōṃba 1 ej jerọwiwi. Amen. Ta eo Anij ejjab kalimjek kōjro kake, ej kōn jerọwiwi ko ad. Ta eo Anij ej bōk mejān jān kōj, ej kōn jerọwiwi ko ad. Ta ko jejjab ṃōṇōṇō kaki. Ta ko kōjro ej kōṃṃani im ejjab kabuñ būruon. Kalliṃur eo an Anij ñan Jeremaia. Example eo imaroñ in bōktok ñan kōjro ej kōn kalliṃur eo an Anij ñan Jeremaia. Jeremaia 1 jebta, 4 kab 5 eoon ej ba ijin, Irooj ear ba ñan eō, ṃokta jān aō kar kōṃanṃan eok, iar kāālōt eok. Amen. Iar ta? Kāālōt eok. Ilo iien eo kwōj pād lọjien ṃaṃa, etto wōt ke Anij ear kāālōt eok? Etto wōt ke eṃōj an kōjenolọk eok? Bōlen juon iadeañ lowaan ṃwiin, ewōr juon president ilju im jekḷaj, eo me eṃōj an Anij kāālōte. Irooj ear ba ñan eō, ṃokta jān aō kar kōṃanṃan eok, iar kāālōt eok. Im ṃokta jān aō kar ḷotak, iar kōjenoḷọk eok bwe kwōn juon ri kanaan ñan ri aelōñ ko. Jete lowaan ṃwiin Anij ej kāālōte bwe en juon jāpe in jerbal ilo epepen in. Amen. Ña iar ilọk ñan May Day ceremony eo im lo joñan ri Ṃajeḷ in. Im ej itok ñan eō būruō im ba, wōn enaaj tōpar likao im jiroñ rein? Kwōjeḷā, ñe armej ro raar kile ilo raan eo, ña in kar jutak im eñin men eo ear plan in kwaḷọk, ewōr jete ekōṇaan itok ñan Jisōs. Āinwōt juon rikaki, eñin ej jerbal eo aō. Kwaḷọk kōn Jisōs, ebajjeet, Jisōs ej iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema without Jesus. Amen. Im Jeremaia ej ba ijin, Irooj ear ba ñan eō, ṃokta jān aō kōṃanṃan eok, iar kāālōt eok, im ṃokta jān aṃ ḷotak, iar kōjenoḷọk eok. Eñin ej kalliṃur an Anij ñan Jeremaia. Kwōnaaj juon ri kanaan ñan ri aelōñ ko. Amen. Imaroñ ke reverse e eoon in ñan kōjro ilo juon wāween, ñe Anij ear kōṃanṃan kwe im ña, ear kōṃanṃan kwe im ña ñan ta? Ña ikōṇaan bwe kwōn door ilo juon kajjitōk. Amen. Ñe Anij ear kōṃanṃan kwe im ña, im kāālōt kwe im ña, kajjitōk eo in ñan ta? Pād bajjek ke, ak share gospel eo? Kwaḷọk bwe armej ren jeḷā kōn kalliṃur ko an Anij. Amen. Im ñe Anij ear kōjenoḷọk eok, ear kōjenoḷọk eok ñan ta? Ña imaroñ ke ba ñan eok bwe kwōn reverse e eoon in im kajjitōkin eok make, ñe Anij ear kōjenoḷọk eok ñan ta? Āinwōt juon ri Kristian. Jete likao im jiroñ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr ilo jikin jerbal eo aṃ? Wōn ej ba ñan er? Wōn ej kwaḷọk kōn Jisōs? Jete likao im jiroñ kwōj ioon er ilo iaḷ ko aṃ? Ak kwōjeḷā, ñe ej waḷọk juon men ri Kristian ro rekōṇaan involve ie. Ña ij kalimjek ta in me ḷadik rein me raar ukōt wāwier ñan leddik. Juon men in debate eḷap ilo Facebook. Ri Kristian rej jino aer involve im kōnono. Kajjitōk eo in, kwaar ke ba ñan er? Kwaar ke witness ñan er im kwaḷọk ke Jisōs ej iọkwe er? Kabōjrak arro jāje doon im kōṃṃan bwe kōjro en kalikjab kalliṃur ko an Anij ñan kōjro. Amen. Ña iar kalimjek aolepen naan kein im ij bwilōñ io, wow. Āinwōt juon ri Kristian, eñin ej jerbal eo aō, ilọk ñan ippāer im kwaḷọk im ba, brother, kwōjeḷā ke kwōj juon eṃṃaan eo elukkuun eṃṃan? Anij ear kōṃṃan eok āinwōt juon eṃṃaan. Jisōs ej iọkwe eok. Kwōkōṇaan ke itok ñan Jisōs? That's it. Anij ear kōjenoḷọk eok, ear kōjenoḷọk eok ñan ta? Ij tōmak Anij ear kāālōt kōj bwe jen fulfill e kalliṃur ko an. Kōjro ban fulfill e kalliṃur ko an Anij kōn ta ko jej kōḷmānḷọkjeṇ kaki, im Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki. Kōjro ban kakūr ṃool kalliṃur ko an Anij ñe kōjro naaj leḷọk iien eṃṃan ñan ri nana eo. Ṃokta jān an ri tōl rein ilọk ñan jikin Matu, ear ba ñan er im encourage er. Lale bwe kwōn jab ilọk im kobaḷọk ilo bwebwenato ko an ro ruwaan, bwebwenato ko an. Amen. Ebajjeet elōñ ri Kristian rekōṇaan roñjake bwebwenato ko an ko. Amen. Iar aikuj in kōṃṃan ijo kuṇaō. Lale bwe koṃwin jab kobaḷọk ilo bwebwenato ko an ko. Kwōn dike nana. Kwōn dike naan ko rettoon. Ejjab naan in kalōk im kōketak eok. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ak ta kōṇaan eo an Anij ñan kōj? Jen dāpij wōt kalliṃur ko. Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ im ba ñan e, dāpij kalliṃur ko an Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Jen lale ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj. Ewōr ḷalem naan in kalliṃur ko an Anij ñan kōj. Nōṃba 1, ro rej take note, nōṃba 1, Anij ej pād ippād. Amen. Ñe Anij ej pād ippād, ij jab mijak jabdewōt. Aiseia 41 im 10 eoon ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Ña ij ami Anij. Amen. Ña ij ami Anij. En ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Inaaj kakajoor koṃ im jipañ koṃ. Inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Ta eo kōjro ej mijake rainin? Amen. Ta eo kōjro ej mijake rainin? Lale ṃōk naan in kalliṃur kein an Anij ñan kōjro. Koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña inaaj pād ippemi. Ña ij ami Anij. En ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Amen. Nañinmej in COVID eo ear kajjioñ kalōḷñọñ ri Kristian ro bwe ren shut down im jab kōṃṃani service ko aer ñan Anij. Ak kwōjeḷā ta eo eṃṃan? Setan ear jab jeḷā secret eo ilo wāween eo an Anij. Ewi? Jaar wanlōñtak ilo media. Aolep eklejia ko an kiiñ raar wanlōñtak ilo media. Leḷọk ko adeañ raar jab wōtlọk, raar wanlōñḷọk. Eñin unin adeañ function rainin. Woo! Kwōjeḷā bajjek, kōnke kwōj pād ilo juon eklejia eo im ej tōmak ilo jar. Amen. Without jar innām kōjro jab maroñ kōṃṃane ta eo kōjro ej kōṃṃane. Ak ej ba ijin koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi, ña ij ami Anij im ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Inaaj kakajoor koṃ im jipañ koṃ. Inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Ta eo kōjro ej mijake rainin, elōñ jet iaad jej mijak im meḷọkḷọk ke Anij ej pād ippād. Amen. Elōñ ri Kristian rej mijak im jino aer kōjnọnọ er im kōmpenjak ke āinwōt ñe ejjab er ri Kristian. Amen. Ña iar ṃaaj ilo freight eo im ij ba ñan juon iaan likao rein, ei kwe kiiñ jepeḷ, kwōn kar ṃaaj ippem im. Amen. Ear jino an kōjnọnọke. Ear jino an isolate im kwaḷọk ke ejjab e kiiñ jepeḷ. Ña iar kwaḷọk ñan e, ei kwe kiiñ jepeḷ. Amen. Hallelujah. Ta eo kōjro ej mijake? Kōjro ej mijak bill ko ad im meḷọkḷọk ke Anij ej Anij in rikake. Amen. Jet iien jej mijak kōn ta ko taktō ro rej ba kōn nañinmej eo kwōj face e rainin. Im meḷọkḷọk ke taktō ro rej pād iuṃwin control an Anij. Amen. Kōnke itōñal. Kōnke ikūrro. Kōnke icancer. Cancer juon, ruo, jilu. So what? Anij emaroñ bōk cancer eo jān mour eo aṃ. Ejjeḷọk dik in an amen. Kwōn kar ba amen. Kwaḷọk ke Anij emaroñ jān ta ko jej jab maroñi. Amen. Ta eo kōjro ej mijake rainin? Imaroñ ke encourage eok ilo bok in Aiseia 10 ej ba koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Ña ij pād ippemi. Meḷeḷein, ijoko kwōj ilọk ie ḷọk, walk like nejin Anij. Amen. Ña iar pād ilo bar sermon in ke rej ba jijet tok, ña iar jab kōṇaan etan jijet lik. Iar etal ñan jea ko ṃaan bwe in kwaḷọk ke ña nejin Anij. Im juon iaan kōrā rein rej itok, etal ijo, etal ijo bwe meer raṇ rej jikier meer. So what? Amen. Ña iar kwaḷọk ke ña nejin Anij. Bōtaab ewōr laajrak ko raar ḷoori. Praise the Lord. Jekdọọn ke ña ij uniform āinwōt ro raar ṃaaj. Ak ke rej ba, koṃwin deḷọñtok, ña iar jab jibadekḷọk jea ko āliktata. Iar kwaḷọk ke ña nejin kiiñ itok ñan jeṃaan. Ebajjeet, kōnke kwōj jab tail, kwōj head. Im aolep jikin ña ij etal ie ḷọk, ña ij bōk example in jān rikaki in jemed. Ña ij ilọk ñan invitation kein, ejjab peḷḷọkun. ṃaantata. Kwaḷọk ñan community in ke ettōl community in. Woo! Lale kwaar kilen lolo im kōṃṃan bwe ren jaje ke kwe ri Kristian. Ilo jikin jerbal eo aṃ, bwebwenato ko aṃ, kōṃṃan ko aṃ, naan ko aṃ, kwōj jino aṃ kwaḷọk ke ejjab kwe ri Kristian. Āinwōt edik amen ñan kwōn ba amen. Ekwe bajjek. 10 eoon ej ba koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Ebajjek ej ba ijin, ña inaaj pād ippemi, inaaj ami Anij, ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Amen. Āinwōt juon baba eo me relukkuun mijak ilo juon town. Kwōjeḷā ajri ro reḷak etetal, rej etetal kōnke ewōr aer juon aer, etan aer ba? Juon eo me rej lōke. Amen. Reḷak itok ñan ṃōko ṃōn armej, letok bọọṇ ṇe. Letok kein ikkure ṇe. Kōn an armej ro mijak jemān ḷadik eṇ releḷọk. Ekwe enaaj āindein kwe. Amen. Ña ij keememej uncle eo aṃ eṇ. Uncle in aolepen town kein ej mijake. Ñe ḷadik ro nejin rej itok im kōṃṃani men ko, jelukkuun kōṇaan ṃan er. Ak jemijak jemeer. Amen. Eo ejjeḷọk oktak. Ñe kwōnaaj erom nejin Anij, ejjeḷọk men in kwōnaaj mijake. Kwōnaaj ilọk ñan kalbuuj. Kwōnaaj ilọk ñan ijoko me armej rej jab tōmak ke kwōmaroñ in pād ie. Ebajjeet, kwōj etetal kōnke eṃōj an Anij seal eok im ba kwe nejū. Kwōj jab seal kōn 666, kwōj seal kōn Jemān, Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ña iar etal ñan breakfast in an mayor im bwilōñ kōn ri kien rein ad. Kwōjeḷā ia eo iar jijet ie? Bar ṃaantata. Rikaki eo jema ej itok. Itok jān ijeṇe. Jouj kūrro eo. Tūrin wōt mayor. Woo. Kwōjeḷā bajjek, kwōn kwaḷọk wōn kwe ñan jukjuk in pād eo aṃ. Kwōn jab ri Kristian rot eṇ ej ukōt ṃōran. Ṃande e ri Kristian. Juje e ri Kristian. O, ejjab. Jabōt ri Kristian. Ṃande e ri Kristian. Amen. Ebajjeet ej ba ijin, ña inaaj pād ippaṃ, inaaj ami Anij, ejjeḷọk men in kalōḷñọñ koṃ. Wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon kein, inaaj kakajoor koṃ im jipañ koṃ, inaaj kōjparok koṃ im lọmọọren koṃ. Wow. Ej ke naan in kalliṃur ñan kōjro? Ña tōmak ej naan in kalliṃur ñan kōj. Ri Ṃajeḷ ro, ro rej pād ilo jukjuk in pād in, ro raar kobatok ilo iien eo kwōj ṃōjṇọ, ej kakajoor eok. Ilo iien aṃ ettōr ilo iaḷ ko, ej kōjparok eok. Meñe ejjeḷọk aṃ ḷain ak kwōj ettōr ak ej kōjparok eok. Amen. Meñe ejjeḷọk insurance in wāween eo aṃ ak kwōj ettōr. Ejjeḷọk reo ej eṃōj aṃ okjak kōn jia eṇ im bumbak, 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 ak ejjeḷọk insurance ilo wāween. Anij ej kōjparok eok. Ḷak kabōjrake, ejjeḷọk license, ejjeḷọk insurance. Kwōj ke kaṃṃoolol Anij? Ijellọkin aṃ kōṃṃan men in, ej kōjparok eok. Kwōjeḷā, joñan an policeman rein kar ṃōk in lo aer kabōjrake raar kakōḷḷe ID eo aō. Boom, kōj bōran ID eo. Im aolep iien ñe rej kabōjrake rejeḷā. Rejeḷā ke ejjeḷọk insurance, ejjeḷọk license. DWI nōṃba 1, 2, 3, 4, 5. Joñan last one raar ba ñe kwō bar kōṃṃane, eban bar wōr aṃ license. Aolepen state ko an America, eban bar wōr aṃ license. Im kwōjeḷā ke ij etal im bōk test eo, ej ettōñ ri bōk test eṇ. Rej ettōñ im ba, kwōjeḷā, kwe armej, ña iñak armej rot kwe. Bwe lale ṃōk license ṇe aṃ, eṃōj aer kōj bōran. Ejjab license, ID eo aō, joḷọk bōd. Amen. Ilo iien eo kwōj ṃōjṇọ ej kakajoor eok. Im ilo aṃ ettōr ilo iaḷ ko ej kōjparok eok. Nōṃba 2, God always in control. Aiseia 40:31 eoon ej ba, ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, renaaj bōk kajoor ekāāl. Amen. Renaaj ita? Bōk kajoor ekāāl. Renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Amen. Meḷeḷein kajjojo raan Anij ej letok ñan eok kajoor. Aolep raan ej letok ñan kōjro kajoor. Aolep ren ba kajoor. Ej letok ñan eok kajoor. Ilo iien eo kwōj ṃōjṇọ, Anij ej lewōj ñan eok kajoor. Im ejjab kajoor wōt, ak kwōnaaj ettōr im jab ṃōk. Amen. Ri Kristian ro lowaan ṃwiin, ña ikōṇaan encourage eok. Jab give up kōn ta eo kwōj face kiiō. Ebajjeet, ewōr juon kōjeraaṃṃan ej pojak in bōk jikin. Amen. Ejjeḷọk juon enaaj kabōjrak eok jān ta eo kwōj kōṃṃane ñan Anij. Amen. Kwōnaaj jino aṃ witness. Kwōnaaj jino aṃ invite armej ñan lọmọọr. Kwōnaaj jino aṃ bōktok family bwe ren jar. Nōṃba 3, Anij aolep iien ej eṃṃan. Ewōr jete ej tōmak ilo area in? Ewōr jete Anij ear nana ñan e? Ejjeḷọk lowaan ṃwiin. Aolep raan Anij ej eṃṃan ñan kōj. Meñe jej bōt, meñe jej utiej, ak Anij ej eṃṃan wōt ñan eok. Kwōjeḷā ña iar lukkuun utiej, ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ear jānij eō bwe in juon rikaki rainin. Ej eṃṃan eo an Anij ñan eō. Amen. Aolep iien ña ij kadektok im kako baaṃle in aō, karejjedeañ kōn bakbōk. Ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ear jānij eō rainin. Ña iar ḷōmṇak ejjeḷọk bar juon eṃṃaan ilo Springdale in jān ṃaan Alool ñan ṃaan Rita. Ak ña iar ḷōmṇak ña wōt. Amen. Aolep iien Anij ej eṃṃan. Jibukwi Sam, 36 jebta im 1 eoon ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke e eṃṃan. E ita? Im an iọkwe ej ñan indeeo. Wow. Kōjro ban kabūroṃōj Anij. Ak ej eṃṃan wōt ñan kōjro. Nōṃba 4. Anij ej kalimjek kōj āinwōt ro nejin. Amen. Aiseia 43 im 5 eoon ej ba, eḷaññe kwōnaaj depḷọk dān ko reṃwilaḷ, inaaj pād ippaṃ. Eñtaan ko aṃ rejāmin anjọ. Amen. Eḷaññe kwōnaaj depḷọk kijeek ko, kwōjāmin bwil. Men in mālejjoñ ko repen rejāmin kọkkure eok. Jej kalimjek naan ṇe, inaaj pād ippaṃ. Pād ippaṃ ilo iien nañinmej. Pād ippaṃ ilo iien aikuj. Pād ippaṃ ilo iien an armej dike eok. Jekdọọn ia kwōnaaj etal ieḷọk, ak eban penjak mejān Anij jān kwe. Ebajjeet ej ba ijin, eḷaññe kwōnaaj depḷọk dān ko reṃwilaḷ, inaaj pād ijo. Amen. Meḷeḷein ijoko kwōj ilọk ieḷọk, Anij ej pād ippaṃ. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij ej pād ippārro? Kōn utiej ko ad im jerọwiwi ko ad. Nōṃba 4, nōṃba 5. Anij ej juon Anij in anjọ. Meḷeḷein kōjro ban fail. Toon wōt arro dāpij kalliṃur ko an Anij, kōjro ban fail. Amen. Toon wōt arro dāpij kalliṃur ko an Anij, kōjro ban fail. Reiwōj ñan armej iturūṃ im ba, kwō ban fail ñe kalliṃur ko an Anij renaaj pād ilo kwe. Amen. Im men eo āliktata, nōṃba 6. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kakūrṃool kalliṃur ko an Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Kakūrṃool. Ñe ej ba inaaj kōjparok eok, hey, kakūrṃool kalliṃur eo an Anij. Nōṃba 2, dāpij wōt kalliṃur eo an Anij ilo kwe. Im men eo āliktata, mour kōn kalliṃur ko an. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ioon kalliṃur ko an Anij. Ña tōmak ñe Springdale enaaj pād iuṃwin kalliṃur an Anij, Springdale enaaj jeraaṃṃan. Ña tōmak ñe armej ro an Anij renaaj pād wōt ilo kalliṃur ko an Anij, armej ro an Anij renaaj jeraaṃṃan. Amen. Ebajjeet? Kōnke eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen dāpij kalliṃur ko an. Kajjojo raan kwōj rujlọk, dāpij kalliṃur eo an. Jab jerọwiwi, dāpij kalliṃur eo an. Enaaj kōjeraaṃṃan eok, enaaj kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Dāpij kalliṃur ko an Anij, ak jutak ioon kalliṃur ko an Anij. Jutak ioon kalliṃur ko an Anij. Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Kōṃṃan bwe en juon naan eo enaaj kakeememej kōm ilo wiik in. Aolep ta ko kōm ar roñjake, Irooj, ña ij jar bwe kwōn seal e ilo mour kein am. Kōmin etetal kōn kalliṃur ko aṃ. Kōmin mour kōn kalliṃur ko aṃ. Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaanḷọk wōt worship. Tōl kōj ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ijo kwōj pād ie, ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jen kautiej Anij. Jisōs. Irooj ej tōl eō. Come on, lelōñḷọk. Ej tōl eō aō jikin aelōñ ṃaan. Ej letok, ej letok aō kajoor bwe in jab jebwābwe, jebwābwe jān ia eo ej ṃweo. Bar juon ippān doon. Come on, kotak ainikiōṃ im kautiej e. Ej tōl eō. Ej tōl eō aō jikin aelōñ ṃaan. Ej letok aō kajoor bwe in jab jebwābwe, jebwābwe jān ia eo ej ṃweo. Come on, let's worship. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, Jesus. Aelōñ eo. Aelōñ eo. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Ro rej tune in ilo raelepen rainin, jen lo an kapijuknen eo aṃ. Come on, lelōñḷọk peim im kwaḷọk aṃ kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Ear baj pād wōt jān aelōñ eo. Aelōñ eo. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, bōlen kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak bōlen kwō tune in. Kwō tune in im pād ilo service in ilo raelepen rainin jān lowaan kapijuknen eo aṃ, jān lowaan wa eo aṃ, jān jikin jerbal eo aṃ. Ak bōlen jān jikin park eo kwōj pād ie. Kwaar roñjake naan in im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jabdewōt eo enaaj kōpeḷḷọke naaj deḷọñ im kōjota ippān. Im raelepen rainin kwaar kobatok, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ilo rainin. Emaroñ in pād ḷōmṇak in ippaṃ, wāween bwe in dāpij kalliṃur ko an Anij ej ukeḷọk. Ñe kwe in kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwaar kobatok im jañin jeḷā Jisōs, ña ij invite eok ñan ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Ñe kwe in wōnṃaantak. Hallelujah. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ejjab juon wāween eo ñan wāween kakabuñbuñ. Ak juon wāween eo ñan jipañ eok ñan jolōte mour indeeo. Jisōs koṃṃool. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Jab mijak. Ilo iien eo kwōj wōnṃaantak, kwōj ba ñan laḷ in im ba, laḷ in ej pād iliō. Debwāāl eo ej pād iṃaō. Come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Kabōjrak aṃ kōṃṃane ta eo ebōd im emaroñ in jelōte eok. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Ewōr ke juon? Irooj koṃṃool. O ear wiaik jeṃḷọk eṃṃaan. Rekōjepelḷọk, rekōnuknuk eo im ruo ṃōttan ri aelōñ ko jenaaj reion debwāāl. Itok ñan e, itok ñan e, buñ im. Ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Jesus Christ. Jesus Christ. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Ewōr ke juon youth? Ewōr ke juon young adult? Ewōr ke juon eṃṃaan ak juon kōrā? Jisōs ej kōnono ñan eok. Come on, wōnṃaantak. Ioon toḷtoḷ ko tata. Ej kwaḷkwaḷ eō bwe inaaj buñ iṃaan debwāāl. O itok ñan e. Jisōs koṃṃool. Debwāāl eo. O Jesus Christ, ej kōttar eok ioon debwāāl. Ilo debwāāl eo, toḷ ko tata. Buñ iṃaan debwāāl. Ña ikōṇaan bwe aolep ren naan naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan, include rein rej tune in. Kwaḷọk ilo juon ainikien eḷap, Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn kōṃṃan ko aō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Come on, lelōñḷọk peiṃ. Irooj koṃṃool Kōn aolep rein raar jar jar in. Ij jar bwe eḷaññe ewōr juon ear jar jar in im itok ñan eok jān kajjojo state kein me rej tune in ak in me ear kōnono ilo rainin. Aolep ta ko enaaj iooni, Irooj bōktok kajoor. Ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Hallelujah. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Jen itok bwe jen bōk Victory Sunday. Im ṃokta jān ad bōke, āinwōt ad kar ba aolepen wiik in ṃaanḷọk jenaaj bōk Victory Sunday. Ejjañin jeṃḷọk, jenaaj bōk Victory Sunday. Im ña ikōṇaan bwe jen alwōje naan kein an rūkaki in jemed ilo rainin. Jouj im lale. And I knew she didn't have much money. She reached in her purse, pulled out some money, put it in the offering. I turned to her, I said, "Mom," I said, "you've already tithed, you've given. Why are you doing this?" She said, "Son, God spoke to me. Do not come before me empty-handed." And she took it to be a personal word for herself. Well, that stirred me to find out, well, where in the world is that verse found? Well, as you know, it's found in Exodus 23, Exodus 34, Deuteronomy 16. And as I studied it, I realized it was tied to three festivals the Israelites celebrated every year. The Feast of Passover, which we celebrate as Easter because it was the time when Jesus died and rose from the grave. The Feast of Pentecost, which we celebrate as the time when the Holy Spirit fell on the 120 in the upper room. And of course, the Feast of Tabernacles near the end of the year, where I believe Jesus is going to return at that time. But over the years, what I've noticed is that we as a church have begun to embrace those three times as an opportunity for special giving. But what I've been asking God to do is to release among us the gift of giving. It's a spiritual gift, Paul mentions in Romans 12, and it's an important gift. And did you know God has begun to do that among our people? God has blessed Kings and all of the extensions, and the people that are a part of this church are under an anointing of blessing, and it's very real. At this Pentecost Sunday, I'm believing that all of us will prepare a special gift. I know my wife and I are gonna do that, and I pray that you will as well. You say, "Well, why do we need to give if we're so blessed?" Because God is up to something. I believe He's preparing us as a church to be ready for the greatest harvest we've ever seen in history. He's preparing our church to have the resources to be able to reap that harvest. You can be a part of it. So join my wife and I this Pentecost Sunday and be a part of this unique moment of giving. God bless you. Ñe kwaar miji bōk aṃ card in ilo wiik ko remootḷọk, len ñe peiṃ kwō aikuj juon aṃ card kab juon aṃ envelope ñan ad bōk Victory Sunday. Len ñe peiṃ ijo kwōj pād ie. Jilu iien leḷọk ko ilo juon iiō, im juon in iaer ej Victory Sunday. Im eṃōj ad roñjake kōmeḷeḷe kein jān rūkaki in jemed. Im ta in eṃōj ej kōṃṃane. Hallelujah. Len ñe peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope, kwō aikuj juon aṃ card. Ekwe bar len ñe peiṃ. Praise God. Len ñe peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, leḷọk ilo online. Text to give, nōṃba ṇe 808-201-1122. Amen. Aiboojoj eo aṃ. Elōñ ke jilikjab jāne? Len ñe peiṃ. Kaalikkar ñan ajri rein. Praise God. Ekwe. Kwōpojak in leḷọk ilo rainin ñan Victory Sunday. Ña ij wōnṃaanḷọk im jar im kōjeṃḷọk barāinwōt iien in. Jouj maroñ ke jutak ñan kōjeṃḷọke. Hallelujah. Irooj koṃṃool. kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en continue jān kiiō ñan jeṃḷọkin iien. Likūt naan eo aṃ ilo būruōm bwe kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin dāpij kalliṃur ko aṃ Anij ilo mour kein am. Kiiō ña ij lewōj aolep pā kein repojak in leḷọk ñan Victory Sunday in. Kōjeraaṃṃan family kein. Kōjeraaṃṃan rein rej leḷọk ilo online. Ilo etan Jisōs. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im deḷọñtok. Kōṃṃan bwe Irooj Anij kōmin ri jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo am naaj jepḷaak ñan kapijuknen eo aṃ. Ña ij jar kōn kōjparok. Ṃae jọteen in Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōpooj būruōm ñan am itok im roñ naan eo aṃ ilo jọteen in. Āindein ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Bōk ṃaantak offering eo aṃ ilo an worship wōnṃaanḷọk. Anij en kōjeraaṃṃan. 6 awa jọteen in jab meji.